Good evening, everyone. Ami khan 10th of November te aru 8th of November te etu United Baptist Fellowship etu ekta church ete Hataka village, Karbi Anglong te laga kotha ani thakise apni khan ke. And after that ami khan church tu construct kuribo koina manu khan suggest kura nisna ami khan etu initiative bi loi lise. Etu se ami khan last video te ami khan olop appeal modot mangi thakisile. So ami khan enika modot manga hisab te ami khan itya tok toile around 40,000 nisna online pra manu khan through Google Pay, through PhonePe enika kurina manu khan modot punchaise. To etu joma hoi ja to aji ami khan team toile char jon ase. To team toile aji etu jaga te church te aru punchise. To aji ami khan puncha toile ami khan team ekla anai. Ami khan mistri ekjon bi loi kena aise. Ami khan mistri toile though it church ase, Christian church hoile bi, he is a Muslim. Ami khan tai ke bi bishi thank you, tai iman dur te aise ami khan lote ekelote. Tai la naam to Ali ase. Ali mistri ase aru at the same time thekadar bi ase. To tai koise thik ase, church, masjid kiba kibi la kam kuro tu tai bi ekdam mon khushi lage, banai dibole tai ready hoise. Aru tai koa ase para tok tai bi ekdam komti pra komti dam te modot kuri dibo koi kena. To ami khan ete Ali lote olop kotha khan patise, ete constructions khan kiba kinika half wall te ami khan jaise, half wall kuribo koi na, kinabane budget tu nuthibo nisna ami khan hoi jaise. Yes, by the way, ami khan etu 40,000 dia khan te kunba manu khan 10 taka bi dise, kunba manu khan 20 taka, kunba 100, 200. Hoile bi etu din, same din te ami khan video bana time te ekta manu missionary ase koise tai, Arunachal te school bi cholai koise. Tai la naam tu hoile N Kikon ase. I exactly don't know, pastor na reverend ase. Hoile bi tai pra phone kuri kena tai 10,000 forward kuri dise. Thank you so much, sir. And tai etu kura piche te tai koise, aru in coming days construction start hua time te bi tai modot kuribo, modot punchabo mon jai church believers khan karne bi. Enika bi tai ekta janaise. Thank you so much, sir, for coming forward and etu church banabole karne apni age te idea tu. And after that, there were some people, manu khan kunba thakise olop dangor amount dia te, kunba ekjon thakise, Wati Ayer na kiba ekta naam ase. Tai 7,000 enika highest amount, second highest nisna bi kobo paribo. Ishwar la ghor karne ase, kunba highest, kun lowest tu nakobo, hoile bi ene ami khan ene on the record ene etu kobo mon jala. Ami khan itya toile 40,000 tu joma hoise. To ami khan ki ki hoile bi banabole la step tu lobo koi kena ami khan half wall hoile bi banabo. Etu koi kena ami khan start kuri ase, kuribo koi kena bhabana luise aru aji measurement khan luise. To measurement ami khan length tu hoile 30 feet aru breadth tu hoile ene 15 feet enika la half wall tina enika di kena banabo enika koi kena olop plan kurise. To ete ami khan Ali ke bi olop aji request kurise video te apni bi ahi jabi so that viewers khan ke exact kenika jabo etu khan olop hudibo, apni khan ke bi hunabo koi kena ami khan tai ke request kurise. Thank you first of all, apni bi video te ahi dibo koise. Ene apni olop koi dibo paribo etu enika etu 30 by 15 te kiman nisna khorcha hobo, ki ki hobo? Ene apni exact to sob hisab saman khan to sob hisab kuri kena to maximum to 3 lakh ahibo. 3 lakh la niche te to napara hoise. 3 lakh, 3 lakh to maximum etu to ahibo apna kharcha to. Sob milai kena to. So etu half wall te? Half wall te. Okay, okay. So ami khan tu team pra noile there were some comments also. Kunba manu khan comments bi disile. Hey, etu reporter tu fundraise, I think, charity donation khan la bishi kam kure. Etu tu dal mein kuch kala hai enika bi koise. But I want to tell you, friend, this is not for personal profit motive. Ami khan enika nohoi. So I don't mind apni khan enika comment, apni enika comment kuri dia tu hoile bi, may God bless you and please, itu ase fact. Toile ami khan itu juntu initiative first te jitia church la ene church enika village, remote village te church ase enika koa time te manu khan, "Ai, we must come together and kiba ekta crowdfunding nohole kiba kuri na itu ke banaile bhal," enika koa suggestion bishi thaka karne ami khan bi mon dangor hoi kena, chalo, Ishwar la kam ase, 2022 bi khotom hobole ase. Before that, if we can do something for the church, for this church koi na ami khan initiative tu loi lise. So therefore ami khan enika ase. So please, apni khan negative na loi dibi. And also itu jaga tu hoile Hataka koi na ekta village ase. From Balijan na. Khermol hoi kena Balijan. Itu tete cha bagan khan ase, itu par hoi kena ahibo lage. Aru in between te bi ase. Kiman hoile bi etiya ami khan juntu ahi jaise. Etu church te kuribo hoina. So this is all and etia ami khan ali para koa nisna within 3 lakhs amount te tu hoile complete hoi jabo koi kena ase. Aru at hand ami khan lo titya 3 lakh, oh yes, 40,000 ase ekdam cash. 40,000 na punchi punchi hoile 40,000 duri ase ami khan. So ami khan ita bi mon dangor kuri ase, ami khan start tu kuribo hoina. To ami khan ene ali la hisab te tu kiman amount punchile tu shuru kuria tu olop aram hobo nisna? Ene to apni to 1.5 lakh hoile to apni saman sob girabo pari ase. Ami khan kam start kuri dibo pari ase. So yes, tai koa 1.5 lakh matlab 1 lakh 50. 1 lakh 50. To ene ami khan ene 1 lakh 50 nisna funding joma kuribo parise hoile to we will saman khan anibole start hoi jabo, kam start kuri dibo. And yes, personally also ami khan team charjon pasjon ase, personally bi ami khan bi kiman pare eneka tu dalibole eneka kotha bi ase. But yes friends, let me also tell you all, not only finance la kotha ekla bi nohoi, apni khan prayer bi support kuri dibi, because na pratna support na thakile tu ami khan bi, pratna te bi ekdam yad kuri dibi. And yes, this is a place where there is very less believers. Believer tu hoile etu area te tu bishi komti ase. Like in the main town Nagaland, where citizens, ami khan 99% Christian state ase, it becomes olop easy tu hoi jai etu side phale tu, because church karne koise hoile we can just kiba kibi funding, fundraise khan kuribole, kiba kibi kuribole easy hoi jai. Kunba la ghor te visit kuribo, kiba kibi hoile bi ami khan eneka capacity nai etu side te tu, takhan tu hoile, church tu hoile. So therefore ami khan etu, yes, kiba ekta hobo paribo koile kuribo koile. So through this media ami khan etu church khara kuribole la juntu ekta age te ahi ase, etu tu apni khan bi, you can be a part of this mission and most welcome if you wish to contribute through material also. Moi tina di dibo example na, like moi char bundle, etu kiman bundle tina jai jabo ene 30 by etu te? 30 by etu to ene maximum apni to pas bundle tina to jabo. Pas bundle tina te amount tu kiman nisna? Amount to apni hoile to olop bhal wala dile to 18,000 nisina giribo. Ene hoi jabo na, transport. Yeah, so yeah, in that way also you can support, like 18,000 la tina moi bundle, moi etu reporters nohole etu team ke biswas nai, poisa na dibo, saman dibo, example. You can do that also, na? To apni tina moi pas bundle dibo, nohole moi gojal 5 kg, example. Nohole moi cement tu kiman bosta jabo nisina ase? 50 bag nisina jabo ase. Cement 50 bag tar price tu kiman? 26,000 nisina jabo. 6,000. Aru transport kuribo bole? Etu hoile to aru bishi bhal ase. Like, ene 26 hoile transport kurile ene ani dibo koile ene 30 la majot ene hoi jabo. Ah, 30 la majot hoi jabo. So 50 bag tina, 50 bag cement na, ene hoi jabo koi ase. To etu bi apni khan ene, yes, eneka jaga takhan juntu kuri ase, poisa na dibo moi. Poisa tu etu khan tu trust nai eneka nisna. Nohole misuse bi kuribo pare eneka lage, feelings ase. Moi mon tu modot kuribo mon ase bole, saman dibo mon jai. You want to donate 50 bag nohole 10 bag cement, nohole 20 bag, eneka bi kuribo paribo. So ami khan etu personal karne nohoi, etu this all for the extension of the kingdom of heaven, na, gospel nisina ase etu. Aru etu kiman manu khan ami khan ke koi ase, "Isor la naam loi kena kile etu koi ase?" No, nothing emotional kura nohoi, etu eku nohoi. Apni khan, if you feel that, yeah, you can just remember in prayer. You can pray for us. Isor takhan la mon sai change kuri dibi koi kena. But personally, ami khan team tu no, we don't have any, etu para kiba labh pabo, kiba etu kuribo koi na kura la nohoi. So we dedicate this mission in God's hand. Isor la hat te di ase ami khan. So aru nohole naam kamabole kuri ase. No, nothing like that. Ami khan ekbar aise remote church in remote village, eneka eneka time te comments khan, encouragement bishi paisile. So chalo, thik ase, maybe it's God's will, God's plan, ami khan eneka hoise, etu bhabana thakise. So that's all, ami khan iman te rakhibo, and you can personally call us, you can also visit this place, or age te koa ase materially, moi 10 bag cement, 5 bag cement, rod kiman jabo nisina ase koise, iron rod tu? Rod to 4 quintal. 4 quintal, 4 quintal te kiman ase? Ene 4 quintal to apni 28,000. 28,000. Transport milai le 30, 30, 32, 31 jabo. So like iron rod khan ase, like 30,000 tai ko ase. So if you want to do, chalo moi 30, kiman quintal? 4 quintal. 4 quintal. 4 quintal te moi 2 quintal I'll donate. Eneka thakise hoile in my family name or this and that name. You can do that. And ami khan itu ase. So please, itu complete noha tok te apni khan support kuri dibi, prayer te support kuri dibi. You can share this video with your friends, families, Maybe there will be someone support kuribole mon thaka khan na. To you are most welcome to contribute, and I believe very soon, itya to ami khan enika ekdam bera la ekdam condition to bishi etu ase. To I believe very soon paka hobo na, kene lage Ali? Isor morom para sob para support kuribi. Etu to Isor la kam ase. Bhal kam ase. Sob manu bia question nokuri kena bhal mon para sai kena kunba cement dibi, kunba rod dibi. Milai kena, sob milai kena etu morom para uthai dibi. Bhal etu Isor la ghor ase. So Ali is also now ami khan la team te ase itya to. So Ali also tai mistri thikadar ase. So thank you so much Ali. Apni enika camera te bi ahi dibo koa bi bishi ami khan ke ekta Isor la plan he kobo, blessing kobo. Thank you so much and God bless you all. Please do subscribe Dimapur Today. Thank you and ami subscribe kuri so that you can receive more updates. Thank you. Thank you.